guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku mau bikin special squishy tag kredit ke sama Dumadi. So without further ado, let's get started. Yang pertama adalah squishy dari seseorang yang spesial. Untuk itu aku ada ini. Ini tuh apa namanya, emang seperti itu. Ini tuh dikasih mamaku, sorry itu ada aku ya. Next, pertanyaan yang kedua adalah squishy yang didapat sebagai hadiah. Untuk itu aku ada ini tuh dikasih temen aku, my best friend forever. Ini tuh unlimited potato. Sorry kalau ngumpul. Next, pertanyaan yang ketiga adalah aku ada squishy wanginya yang menggoda. Untuk itu aku ada ini. Baunya enak banget. Ini by the way replika Maru Animal Donat yang panda. Sorry geblur. Slow. Next, pertanyaan yang keempat adalah merek squishy yang punya ciri khas. Itu aku ada merek ready. Itu kayak license-nya itu selalu di bawah gitu. Kayak aku punya dua, yang satu tuh ini, yang satunya tuh dia ada di bawah. Dan license-nya ada di bawah sini. Tuh. Kayak semua license ada di itu mesti di bawah. Tahu aku ya. So, next, pertanyaan yang kelima aku ada. Yang kelima adalah squishy unik. Untuk itu aku ada ini tuh Eric Circus. Ini tuh kenapa kayak aku aneh gitu, kayak unik, karena ya ini tuh kayak gimana ya, kayak ada gajah gitu dimasuk ke bola, dan ada gajah warna biru juga, aneh banget. Dan gajahnya punya kayak krim gitu di atas, aneh juga. Dan kayak bola gitu ya, aneh banget gitu. Nah, aku gak tahu ya ini merek Eric atau kan nggak bermerek. Kalau setahu aku sih I don't know. Kalau kalian nggak tahu ini merek bermerek atau enggak, kalian komen di bawah. Oke, next, pertanyaan yang keenam adalah yaitu squishy yang dapat perlakuan khusus. Itu aku ada itu Lele Deer, gak kelihatan ya, sorry. Ini tuh kan kenapa aku dapat perlakuan khusus, karena ini aku rawat banget sampai semua orang nggak boleh ke squeeze kecuali aku sama adek aku. Karena ini sudah di pack gitu lumayan parah, dan aku nggak mau lagi tambah parah, jadi ya aku rawat. Ini nih di pack gitu. So, oke, next, pertanyaan yang ketujuh. Untuk pertanyaan ketujuh, squishy yang luar biasa ukurannya. Untuk itu aku ada ini macaron. Itu kecil gitu. Kayak menurut aku sih kayak macaron kan gak sekecil ini gitu. Segini itu macaron kecil. Tadi tuh juga. Next, pertanyaan yang terakhir atau yang ke-8, yaitu istimewa yang pernah kamu lakukan. Aku tuh pernah kayak kasih kejutan surprise ke mama aku waktu ulang tahun. So, okay guys, thanks for watching this video. Don't forget to click thumbs up dan jangan lupa klik
subscribe, komen. Kalian harus komen kayak apa ya dulu ya, kayak kalian harus request aku mau bikin apa aja. So, okay, thanks for watching, bye.